chuí bechart is fáilteteach rístingag na fí an Ceardaíocht. Tásúlam go bhfuil si beag a chuineal go maith. Tá mu gáil rud a cinnta íonga leis Europa be buí seo íonga. Rud a cinnta aisteach, bhecinn si sin, meiste cad íon an deas. Meiste cad a bhí sé. Ní me híon cinnta, fan lom agus báinne me cecha le íonga. Leis sé tunscadamh seo íonga teastóg na hábhaid seo bhain. Teastóg tape, sop, srang agus balún. I chéad chéin. Táring an balún a héad sa suas, ónas go mbeidh sé níos éasca a úsáid ar ball. An sin scaoil an air as. Se náman is sein an sopáil, agus an tape, agus an sopa ghiramú gan balún. Inis, tá mo gail an srang a chud riad an sop. Siod an bailach an lúseo an Roicéad ar ball. Tóg warrám le seomar ní sé éasca. Cuid an srang le bail a riad an sop agus a sin ard a suas an sop go dite an srang is síos an taobhaile. Nis a cháirte tá mo bengach réití leis Roicéad a úsáid. Ar dús, ceangail taobh amháin gan srang go rud éigin sa ngáirtín nó fiú an taobh isté. Cheangail mise maicinse an taobh seo go rós. Nuair bheith an srang ceangail agaí ar an áthíomh breanó se rud éigin le seo. Inis, siad suas an balún. Agus scaoiligí leis, agus imó se cos leis an gcuí. Bholig isteach amárach an isiam agus beidh tunscad a bheile le duine. Slán go fóill.